وبه سلفنا الصالح وإلى حضرة الحبيب سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام ثم إلى رحل باب الحبيب والأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي العنبي وأصوله وفروعه ثم إلى رحل باب الحبيب عبد الله بن علوي الحدث وأصوله وفروعه ثم إلى رحل باب الحبيب صهيب بن محسن الحميد تنبض وأصوله وفروعه ثم إلى شيخنا محمد أرشد بن عبد الله البنجلي ثم إلى شيخنا محمد بن عبد الكريم الصمد المدني ثم إلى شيخنا عبد القادر الجيلاني ثم إلى شيخنا به محمد زيد بن عبد الغني شقوق المرزبور ثم إلى روح والدي ثم إلى أرواح جميع أولياء الله وأصولهم وفروعهم أن الله الكريم يعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بهم وبأسرارهم وعنوانهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويلحقنا بهم بخير ولطف وعافية لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصب وترد بها الصعب عن آله وصحبه ومن إليه منسوب. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذكر الأولياء تنزل الرحمن. وقال أيضا ذكر الأنبياء من العبادة وذكر الصالحين كفارة وذكر الموت صدقة وذكر القبر يقربكم إلى الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Warahmatullahi wabarakatuh rahimakumullah. Alhamdulillah di dalam kesempatan ini kita dapat bersama-sama kembali berhadir berkumpul pertemuan di tempat ini di rumah salah satu keluarga kita dalam rangka yaitu untuk memperkuat tali silaturahmi antara kita para taat dan diisi dengan perkara-perkara atau hal-hal yang tujuan kita mengharapkan datangnya rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana pada kesempatan hari ini di mana kita mengambil akan keberkahan dengan para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, wabil khusus kepada salah seorang aulia Allah yaitu guru kita bersama Syekhuna Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Al-Hajj Muhammad Zaid bin Abdul Ghani Sekumpul Martapura. Beliau adalah salah seorang daripada ulama besar, salah seorang orang yang diberikan Allah berbagai macam kemuliaan dan keistimewaan yang mana beliau sudah nampak daripada sifat-sifat mulia beliau dari sejak kecilnya beliau. Karena di antara yang menjadikan seseorang itu tinggi derajatnya di sisi Allah ialah sifat akhlak yang baik. Itulah yang meninggikan derajat seseorang di sisi Allah. Bukan masalah banyak atau sedikitnya beribadah, bukan masalah banyak atau sedikitnya ilmu, tetapi akhlak inilah yang menjadikan orang itu mulia di sisi Allah. Tanda orang itu akhlaknya baik, tabiatnya baik, pasti amal ibadahnya pun bagus di sisi Allah.
Dan sebaliknya banyak orang-orang yang ahli ibadah, banyak orang-orang yang berilmu, tapi mereka tidak diberikan akhlak adab oleh Allah, maka hancurlah semua ibadah dan ilmu yang mereka miliki. Keberkahannya dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya diantaranya ma jabalallahu waliyan illa bisakhawa wa husnil khuluq. Allah kada akan memberikan sifat tabiat kepada wali-walinya itu melainkan sifat tabiat yang diberikan Allah ialah sifat pemurah, kada pamalar. Nang kedua wa husnil khuluq, baik akhlak, baik perangai, baik tabiat. Bila hendak jadi wali mesti jangan pamalar, akhlak baik. Bila nang dua ini kadada, sulit benar seseorang itu menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala, sekalipun ibadahnya banyak, sekalipun ilmunya banyak, tetapi sifat-sifat mulia kadada dalam dirinya, maka hancur yang demikian itu ibadah-ibadahnya. Dan adalah diantaranya Al-Alimul Fadil Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Masalah pendidikan beliau yang perlu benar kita teladani, yang perlu kita ikuti, kita perhatikan ialah bahwasanya pendidikan yang ditanamkan kepada beliau itu dasar mulai keluarga seorang nang mendidik. Kenapa? Karena dari keluarga inilah nang tarancak seseorang itu tak kumpul melihat kalau sekolah di luar itu hanya sebatas karena ada waktu libur, ada waktu parainya. Tapi kalau di rumah, di keluarga, nah disinilah sebenar-benarnya pendidikan. Kenapa? Karena anak melihat apa yang dikerjakan oleh orang tuanya. Jadi bila inya ada anak di rumah, jangan hendak memperlihatkan sesuatu nang kada baik. Karena inya tuh lakas benar merekam nang apa yang dilihatnya. Bila waktu dua laki bini itulah bakal lahir. Mun sudah anak ada di rumah, jangan dulu bakal lahir. Stop dulu. Mun sudah anak ada terserah, na begubal kah terserah. Tapi waktu ada anak jangan, karena merosak daripada mental keadaannya kena. Yang kebanyakannya kita, banyak orang itu cara mendidiknya hanya dengan perkataan, bukan dengan perbuatan. Padahal pendidikan yang lebih tajam, yang lebih lakas benar berikit itu daripada kelakuan, daripada perbuatan yang diperlihatkan, daripada perkataan orang. Karena kadang-kadang perkataan ini bisa cuma hanya didengarnya aja, tapi kadang-kadang digawinya. Karena banyak orang tua, banyak kuitan yang mana mereka mendidik anak hanya bisa memadahi, tapi kadang bisa mencontohkan. Ayo nak sedang lagi kalanggar ke masjid arisan jauh, udah kayak apa hendak anak menurut seorang cunggung-cunggung mahar tipi. Ayo nak kayak ganal awak udah sedang puasa lagi, seorang laku-laku memakan. Bagaimana anak hendak mencontoh, meniru, sekedar hanya memadahi aja. Mestinya pendidikan itu yang paling bagus, yang paling lakas benar barikit adalah langsung praktek, bukan hanya perkataan. Nah inilah yang ditanamkan oleh kuitan daripada guru sekumpul, paninian guru sekumpul, mereka sekeluarga menanamkan pendidikan itu sangat luar biasa. Mulai dalam rumah tangga sendiri, keluarga sendiri, pendidikan itu nang mestinya. Dan adalah diantaranya Aba guru sekumpul ini termasuk salah seorang yang mahfuz, yang dipelihara oleh Allah diri beliau daripada sifat-sifat nang kada baik. Sampai-sampai beliau dipelihara oleh Allah dari perkara nang subhat, apalagi nang haram. Nang subhat aja dipelihara, nang kada jelas tuh. Halal atau haramnya kada jelas, dipelihara oleh Allah, dijauhkan oleh Allah, apalagi perkara nang haram. Ada pian pernah orang datang anu sidin memberi hadiah buah-buahan, macam-macam buah-buahan, anggurnya, apelnya, pisangnya, macam-macam diunjuk anu sidin. Ujar orang tamu nina ni guru, ulun bahadiah buah-buahan anu pian, tolong terimakan. Ujar sidin, ini buah-buahan ku terima, tapi sebutinglah pisang ni aja bawa bulik. Ujar nang tukang unjuk ni, kenapa guru pisang disuruh bawa bulik, ni tanaman ulun seorang pisang ini. Kurehing aja sidin. Tapi ngaran orang ini mendesak, hendak tahu alasannya kenapa beliau menolak ini pisang yang lain diterima, dipadahakan sidin. Ujar sidin, kenapa jadi aku menerima nang lain, pisang ni aja nang kada aku terima? Karena ujar sidin, pisang ini ikam dapatnya anaknya ninto larut di sungai.
Sungai anak pisang tuh larut di sungai, diambil ikam, ditanam ikam sampai berbuah. Buahnya ikam unjuk no dia aku kada akon presiden. Apun siapa larut tuh kada tahu perkara nang subhat dipelihara Allah, apalagi nang haram. Ada kita nih kan jauh sekali, jangankan nang subhat haram kan bentas terus. Nah ini diantaranya tuh luar biasanya para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Dan adalah akhlaknya beliau inilah yang menjadikan orang itu banyak senang kepada beliau. Akhlaknya beliau, pribadinya beliau, tingkah lakunya beliau inilah yang menjadi contoh bagi umat dan Rasulullah yang lain, contoh bagi ulama-ulama yang lain. Di mana di antaranya sifat beliau ini ialah orangnya kada pernah pendendam, kada pernah mendendam orang, kada pernah hendak niat membalas, apalagi kada pernah. Sampai-sampai beliau tuh banyak orang yang mengatakan, ada orang yang mengatakan beliau tuh sesat. Ujar nang seikungkap jangan mengaji di sana, tuh tak salah, tuh sesat. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya pada ketika beliau ini beserta guru yang lain hendak menulagi saruan pakai mobil motorna, di jalan pian melihat orang yang memadahkan sidin sesat tu na berjalan. Ujar sidin singgah pirai dahulu, satu mak singgah dahulu. Apa tujuan sidin singgah tu gak senang apa? Memamai orang kah kada? Singgah sidin diparaki sidin, orang yang memadai sidin sesat tu disalamani sidin, dicium sidin, akulah tangan orang yang memadai ini. Ayo bayangkan, kada ada dendam apalagi hendak membalas, coba mun kita. Ranjah langsung menyerah. Ini diantaranya sifatnya luar biasa. Nah inilah sifat-sifat seperti inilah yang menjadikan orang itu mulianya di sisi Allah. Tapi sebaliknya bila sifat-sifat orang tersebut jahat, sifat-sifat yang kada baik, inilah yang maulah panjangan kehidupannya itu semakin susah. Derajatnya semakin rendah di sisi Allah. Jadi kada usah merasa bangga bila banyak berilmu, kada usah. Ada usah merasa bangga bila banyak ibadah, ada usah. Kalau masih aja sifat-sifat yang tercela ada dalam diri kita, itu yang mendinding seseorang daripada Allah. Ini yang kada mau terbuka hijab daripada Allah, karena sifat-sifat inilah yang maulah kadapnya hati seseorang, kerasnya hati seseorang. Dan adalah diantaranya pula apa, guru sekumpul ini termasuk orang yang bersifat pemurah. Nah sifat yang pemurah ini nang sulit pada yang jarang orang itu kawak menuruti sidin. Sidin itu bila ingin disuruh tuh mengisiakan acara, pasti sidin pada hulu nama unjuki kepada panitia. Ini nang sulit, ulun aja ada kawak. Adalah asli menunjuki panitia dahulu, ada dalam kawak. Nah ini nang ada kawak yang nang sulit benar. Ini luar biasa mun abah guru nih. Ini diantara kemuliaan yang diberikan Allah. Jelas-jelasan habis harta. Demi apa? Demi untuk umatnya Rasulullah, demi untuk agamanya Allah subhanahu wa ta'ala. Lihat Khadijatul Kubra, istrinya Rasulullah, habis-habisan harta nang sugihnya luar biasa, rela habis-habisan harta untuk membantu perjuangannya Rasulullah. Mun kita kada ada hartanya, ayo bantu dengan yang lain lah untuk perjuangannya Rasulullah. Jangan malahan sebaliknya membantu, udah kada membantu, menindas pulang lawan agamanya Rasulullah. Jangan hendak yang demikian. Ini menyakiti hati daripada Rasulullah. Ada gampang-gampang. Zaman-zaman dahulu, zaman-zaman para sahabat dahulu kan sulit benar orang kalau inya azan ini bilang sembunyi-sembunyilah. Wih ini alhamdulillah kawak sudah paribasanya nampak untuk menyiarkan daripada panggilan Allah. Masa hendak ada diberiakan pula? Nah ini terpaling tabuli ke zaman jahiliyah judulnya bacangan. Tapi pun masih hanya berandai berdiam. Kakak itu panggil akhirnya. Nah jadi pun kada kawak membantu secara harta paribasanya itu ayo pang dengan secara tenaga dan pikiran, jangan sebaliknya menghancurkan agama yang dibawa oleh Rasulullah. Kasihan Rasulullah itu luar biasa. Di mana hendaknya cintanya kita lawan Nabi. Ini para wali-wali Allah tuh kenapa mereka itu mulia di sisi Allah? Karena ta'alluq hatinya lawan Rasulullah, kada tak bisa. Mereka itu luar biasa cintanya lawan Rasulullah. Bayangkan hati mereka tuh kada terdinding daripada Rasulullah. Nah disinilah nama ulah orang tuh mulia. Sudah kita katakan, ayo bayangkan bagaimana ketika Isra Mi'rajnya Rasulullah. Kendaraan tunggangan yang dibawakan oleh Sayyidina Jibril dari surga yaitu Burak.
Burak yang dibawakan Sayyidina Jibril adalah burak yang mana keadaannya memperhatinkan, keadaannya menyedihkan. Di antara saking banyaknya burak-burak yang ada, cuma satu yang dibawa oleh Sayyidina Jibril. Sedangkan yang dibawa oleh Sayyidina Jibril, buraknya ada yang paling pada bahasanya kita. Kenapa? Badannya kurus kering, gawiannya hanya menangis saja, sedih aja. Itu yang dibawa oleh Sayyidina Jibril buraknya. Kenapa? Karena ada tersembunyi suatu rahasia yang sangat luar biasa. Ketika burak-burak yang ada banyak di kebun surga, arba'ina alfa burakin yarta'un fi riyadil jannah, 40.000 burak dalam surga itu banyakan. Tapi satu yang diambil oleh Sayyidina Jibril, yang burak, keadaan burak ini luar biasa memperhatinkan. Menyendiri ini burak tanpa kawan lawan yang lain. Ujar Sayyidina Jibril, wahai burak, kenapa ikam ni kada hakun bakawan lawan yang lain? Kenapa keadaan engkau ini memperhatinkan kada kaya yang lain? Yang lain nyaman-nyaman, yang lain lamak-lamak, engkau hanya nampak lainnya. Engkau hanya sedih, hanya menangis menyendiri. Kenapa sebabnya nama ulang kau menangis, wahai burak? Ini jawaban burak ini yang menjadikan kita itu termasuk orang yang paling hina. Kenapa? Jawaban burak inilah yang maulah diri kita dong berpikir. Ujar burak, wahai Sayyidina Jibril, bagaimana aku kada sedih, bagaimana aku kada menangis, bagaimana aku bisa gembira, sedangkan hatiku, sedangkan diriku selama 40.000 tahun aku telah mendengar yang namanya Muhammad, itu sudah mendengar namanya Muhammad semenjak 40.000 tahun. Nama Muhammad inilah yang langsung menusuk dalam jantungku, dalam jiwaku, dalam hatiku, sehingga menjadikan kerinduan sehari demi sehari semakin bertambah kepada yang namanya Muhammad, yang menjadikan aku tidak bisa beraktivitas, menjadikan aku selalu bersedih karena luar biasa kerinduan ini. Hanya tahu ngaran, belum pernah berjumpa lawan Rasulullah. Bayangkan, sudah kerinduan cintanya luar biasa. Bayangkan dengan kita sendiri yang telah mengetahui sifat-sifat akhlaknya Rasulullah daripada guru-guru kita, ulama-ulama kita, dan mensifatkan bagaimana sifatnya Rasulullah, bagaimana postur batang tubuhnya Rasulullah, kaya apa akhlaknya Rasulullah. Semua yang dijelaskan dipadahkan lawan kita, kita tahu sudah. Bukan hanya namanya beliau saja, tapi akhlak kepribadiannya kita tahu. Adalah sedikit juga dalam hati kita cinta dan kerinduan kepada Rasulullah. Jangan kita kalah dengan burak yang hanya dia itu tahu ngaran tapi kada pernah berjumpa dengan Rasulullah. Nah, disinilah burak inilah yang dibawa oleh Sayyidina Jibril. Ujar Sayyidina Jibril, wahai burak, penantian engkau selama 40.000 tahun, malam ini jua 27 Rajab, malam ini jua engkau kau pertemukan dengan orang yang engkau rindukan selama 40.000 tahun. Bayangkan bagaimana ketika orang rindu, lawas kada berjumpa, kemudian dipertemukan. Masya Allah, luar biasa keadaannya. Disinilah yang sebenar-benarnya cinta. Cinta yang benar adalah cinta yang datang daripada lubuk hati paling dalam. Bukan hanya sekedar di lisan, bukan hanya sekedar di bibir, tapi ketika hati yang keluar daripada lubuk hati yang paling dalam, itulah cinta yang membawa kepada kesenangan, kebahagiaan akhirnya. Cinta yang keluar daripada lubuk hati paling dalam, itulah namanya cinta, cerita indah, nikmat terasa. Tapi ketika cinta yang keluar dari bibir, itulah namanya cinta, cerita indah namun tiada arti. Jadi tergantung bagaimana mensosialisasikan daripada cinta tersebut. Para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala, mereka itulah mahabbahnya, cintanya kepada Rasulullah, cintanya kepada Allah dasar dari lubuk hati yang paling dalam. Disinilah diantaranya, bayangkan ketika Allah menurunkan ayat subhanalladzi asra bi'abdih, Maha suci orang yang telah memperjalankan dengan hambanya. Sedangkan yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tetapi di situ kalimat yang dibawakan oleh Allah dengan kalimat menyebut hamba, bukan subhanalladzi asra bi Muhammad, tapi subhanalladzi asra bi 'abdih. Kenapa dengan bi 'abdih? Karena permintaan Rasulullah supaya beliau disebut dengan seorang hamba, supaya diri beliau disandarkan kepada Allah dengan sebutan hamba. Karena sebutan hamba adalah merupakan sebutan, merupakan titel makam yang paling tinggi di antara makam-makam yang ada. Orang yang mengaku hamba mestinya taat kepada patuanannya. Sedangkan kita tabalik, pengakuan kita sebagai diri kita sebagai hamba, pengakuan diri kita sebagai hamba, tetapi kenapa gawian kita gawian raja? Ini yang kebanyakannya, banyak mengaku hamba tapi buktinya mana pengakuan kita?
Kalau orang tuh mengaku hamba, kan hamba itu kalau bahasa kitanya pembantu. Kalau orang mengaku dirinya pembantu, nah ngapain disuruh oleh patuanannya mesti taat. Sedangkan kita mengaku diri hamba, tapi ketika disuruh Allah ini, dilarang Allah ini, gawe terus, langgar terus, mana buktinya? Jangan dianggap enteng ini titel seorang hamba. Ini tinggi benar, luar biasa. Makanya ujar Rasulullah, tusyrifuni bi antun sibani ila nafsika bil ubudiyah. Ulun minta sandarkan diri ulun ini, nisbahkan diri ulun kepada pian dengan sebutan hamba. Maka diturutkan ayat subhanalladzi asra bi 'abdi. Nah ini luar biasa. Karena cinta yang terlahir dari hati inilah yang menjadikan kebahagiaan. Burak itu akhirnya dipertemukan oleh Allah dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senangnya luar biasa ini Burak. Penantian yang lama akhirnya berjumpa dengan orang yang dirindukannya setiap hari, semakin bertambah kerinduannya kepada yang namanya Muhammad. Para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala, bayangkan mereka diberikan kemuliaan oleh Allah karena cintanya, senangnya, mahabbahnya lawan Rasulullah, sampai-sampai mereka yang diganang Rasulullah dasar dipertemukan Allah. Karena cintanya itu luar biasa, dipertemukan oleh Allah, sampai-sampai jangankan dalam mimpi, secara yaqzah, secara bangun pun mereka dipertemukan oleh Allah dengan Rasulullah. Di antaranya kan Habib Ali itu setiap majelis beliau, apapun majelis beliau, pasti Rasulullah itu hadir. Itu luar biasanya para wali-wali Allah. Bahguru sekumpul itu di antaranya kemuliaan besar diberikan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan adalah beliau ini, bahguru sekumpul, termasuk orang yang mana juga dipelihara oleh Allah dari hal-hal yang gak ada bagus. Pernah beliau pada ketika itu lawan kawan yang rancak mengawani Sidin, itu membawa Sidin ke pasar Martapura. Jadi ngaran Sidin to waktu anom juga dibawai ke pasar Martapura, tulakan pian menuju pasar. Belum masuk ke gerbang pasar tuh, langsung di situ Guru Seman Mulia timbul di hadapannya Abah Guru, menyuruh untuk Abah Guru supaya secepatnya pulih. Ketika itu langsung Abah Guru sakumpul ini bepaling Sidin langsung menuju pulih. Ujar nang kawan tiga, kenapa kita pulihkan? Ujar Guru sakumpul, ikam kada melihat kah? Julak tuit di hadapan kita tiada, nang kawan kada melihat. Tuh kemuliaannya selalu dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Pulih Sidin kada jadi. Sampai-sampai kata Guru Mu'az, di antaranya pernah beliau tuh hendak tulak ke bioskop Martapura, hendak tulak, tapi dengaran dipelihara oleh Allah. Waktu itu lampu mati, akhirnya ada jadi tulak. Dan waktu itu pula napa rontoh itu bioskop, hancur sampai sekarang ada diperbaiki kira-kira masih. Itu luar biasanya di antara kemuliaan yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala kepada para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Ada kalau wali Allah subhanahu wa ta'ala yang mengaran Syekh Muhammad Khalil. Nah beliau ini pun di antara akhlaknya, dan kalau di segi akhlak para wali-wali Allah kita telah Masya Allah dasar akhlaknya ini yang menonjol benar. Sampai-sampai di antaranya Syekh Muhammad Khalil ini kan pernah di antaranya itu diberikan daripada kemampuan oleh Allah kawa menyembuhkan orang yang garing dengan seketika itu pula sigar, tapi caranya dengan cara yang di luar akal, aneh. Ada orang ini pian lumpuh total, sin lawasan kamana-mana baubat kada mau jual sigar. Lalu ada kabar ujar orang, coba ikam bawa kepada Syekh Muhammad Khalil, minta doa beliau, insya Allah diijabah, dikabulakan Allah sigar ikam. Jadi tuh kamana-mana baubat ni ayo minta turuti saran orang, dibawa orang nang lumpuh ini dengan cara ditanduk, beberapa orang menanduk. Sampai di kampung Syekh Muhammad Khalil bertemuan dengan orang kampung sana, nang mana orang kampung situ ada juga waktu itu patah betis. Pas kebetulan hendak ke rumah Guru Khalil, ujar orang kampung ini, buhan pian ini hendak ke mana? Ujar nang lain, kami ini hendak ke rumah Guru Khalil karena kami ini ada dapat kabar disuruh mencoba ke sana. Nah ujar nang orang Benua ini, kebetulan kita hendak ke sana juga. Nah kita tahu rumahnya, iringnya kita ke sana beumbai. Tulakan pian nang lumpuh nih ditandu orang, nang batis nang patah nih dipapah orang.
kurang lebih 200 mitiran pada rumah Guru Khalil tu, keluar Guru Khalil tu pian baparang mandau. Ba mamai sidin, ujar sidin mana orangnya ku menyembelihnya, mana orangnya ku menyembelihnya. Mendengar melihat orang ini ma'amok, tukang tanduk, tukang papah ni buka. Tak tinggal nang patah lawan nang lumpuh lagi. Pikirakan buhannya pun ku berdiam aja betul mati ampi maka kada buka waktu jua nang lumpuh lawan nang patah. Sekalinya langsung sigar waktu itu jua kada merasa lagi. Ngaran katakutanan. Nah, itu cara beliau menyembuhkan orang han digeratak dahulu. Soalnya bila orang takutan ini pian, maka apapun ini bisa dikerjakannya. Bila ketakutanan, ada pian diantaranya sidin ini berdagang, benang bakaca tuh nang lamari bakaca nang angkatan. Jadi di situ sidang dijagang sidin pun gagadoh, mi hibak kaca tuh, maka kada payu je sidin belum payu tuh dagangan tuh. Harajin je sidin aku betalo maangkat ini, maangkat nang kaca tuh nah, meja kaca tuh bertiga harajin mangkat karena barat waktu itu jasidin pas aku menunggu dagangan pas orang nih bakal lahir di hadapan warungku nih betimpasan ngaran aku kata-katanan langsung aku angkat seorangan buka aku bawa ke rumah sampai ke rumah hanya aku jasidin tak duduk lagi ada menyangka jasidin aku kau angkat nih seorangan harajin bertiga hanya kawa nih seorangan berarti bila waktu kata-katanan tuh luar biasa pian harap benar itu diantaranya tuh. Jadi Syekh Muhammad Khalil beliau menyembuhkan orang yang kayak itu caranya. Abang Guru Sokompol itu luar biasa juga sidin. Banyak diantaranya orang-orang yang mana mereka itu tataguk bubuhan nang jarum pintol mun pintolnya tidak masalah. Ini jarumnya tataguk jarum pintol nang dimana ujar dokter sudah nih operasi caranya mengeluarkan. Nah dengan izin Allah banyak orang yang minta doa beliau minta banyak lawan sidin diberi isidin alhamdulillah dengan izin Allah keluar itu jarum pintol itu dengan sendirinya tanpa operasi lagi. Itu termasuk kemuliaan karamat yang diberikan Allah. Tapi ingat para wali-wali Allah tuh kada tujuannya hendak karamat karena bukan itu tujuan akhir mereka. Tapi itu merupakan hadiah yang diberikan Allah kepada mereka karena mereka itu bisa termasuk orang yang lulus di dalam ujian. Jadi diberikan hadiah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan adalah juga beliau ini diantaranya doa beliau itu termasuk doa yang diijabah dikabulkan oleh Allah juga. Banyak sudah kan diantaranya waktu musim kemarau orang minta doa kepada sidin. Cukup pohon pisang yang di halaman sidin digoyang sidin sin labatan hari hujan. Amun kita coba sampai taburakit pohon pisang ada sin hujanan. Apalagi pian diantaranya Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Nah beliau ini pun termasuk daripada salah seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang mana beliau ini waktu itu di stasiun. Jadi waktu itu sidin ini berdiri. Datang seorang pengemis memaraki sidin. Tapi pengemis ini luar biasa juga. Modelnya itu meminta itu tuh bapaksaan ujar ng pengemis nih minta duit semua anang ada di kantong pian tuh duit pian tuh seano semua anto ko minta pak Habib Saleh di pengemis tapi udah kayak perampok juga nih hendak orang banyak lawan nang aneh nih Habib Saleh. Ini orang kenapa tahu aku ada berisi duit seitu pas nang pernah disambatnya. Ini kan ada orang sembarangan ini Habib Saleh. Tahu waktu itu pian diragap ini pengemis oleh Habib Saleh. Mbah diragap japai sidin tangan lembut kayak kapas kada ada tulang. Bah jasidin kada lain lagi Nabi Khidir alaihissalam kada lain lagi. Diragap sidin, ujar sidin aku minta doakan lawan Allah, doakan. Tahu macam yang diminta oleh Habib Saleh. Pertama ujar sidin aku minta bahwasanya aku hendak itu sugih tanpa lapah berusaha. Yang kedua aku hendak alim tanpa susah payah nuntut ilmu. Yang ketiga aku hendak doaku selalu dikabulkan Allah. Ternyata doanya Nabi Khidir dikabulkan Allah. Paling sugihnya habaib diantaranya tuh Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Doa nang seperti kilat menyambar Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Alim nang luar biasa Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Itu luar biasa. Jadi Nabi Khidir ini nang sampai sekarang nang kebanyakannya Nabi Khidir ini menguji para wali-wali itu dengan cara menyamar. Ada nang kayak pengemis, ada nang macam-macam pian caranya.
Jadi itu jadi diantaranya bila ada orang pindah mana lain tuh datang ke rumah tuh jangan sangka jahat dahulu. Nah japa-japa ya dahulu. Kalau kau pindah ada betulang jeriji ini nah langsung aja lagi ragap. Nah ambil lokal Nabi Khidir alaihissalam diantaranya, wah bertetamuan kita pada gatah kah waktu menureh. Tuh jangan buka dahulu, japa ya dahulu. Bila pindah lain, ayo lagi buka. Itu aja itu luar biasanya diantaranya tuh banyak wali-wali Allah yang diuji oleh Nabi Khidir alaihissalam. Para keluarga barakaan rahimakumullah. Dan diantaranya adalah Abah Guru Sekumpul ini, beliau itu termasuk daripada orang yang mendapatkan kemuliaan berjumpa bertemu dengan cucunya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Ketika itu beliau bermimpi bertemu dengan keduanya, dan kedua cucunya Rasulullah ini memberikan jubah dan surban lengkap dipakaiakan kepada Abah Guru Sekumpul, dan Abah Guru Sekumpul diberikan gelar nama oleh keduanya dengan Zainal Abidin. Di antaranya luar biasanya para wali-wali Allah. Dan di bulan Rajab ini adalah termasuk daripada haulnya Abah Guru Sekumpul, dan pertemuan kita tuh untuk mengambil keberkahan dengan para wali-wali Allah. Bil khusus kita mengambil keberkahan dengan Abahnya Guru Sekumpul, dan mudah-mudahan dengan adanya perkumpulan seperti ini yang menyebut mengingat kebaikan para wali-wali Allah, itu mendatangkan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Apapun hajat kita dunia akhirat dimudahkan, dikabulkan oleh Allah. Dosa kesalahan kita, dosa kesalahan dua orang tua kita, keluarga kita diampuni oleh Allah. Dan apapun diantaranya hajat niat kita dikabulkan Allah subhanahu wa ta'ala. Rezeki kita dimudahkan, diperbanyak oleh Allah dengan rezeki yang halal untuk modal ibadah kepada Allah. Diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur oleh Allah untuk ibadah lawan Allah. Dan mudah-mudahan sisa umur yang diberikan Allah kepada kita diberikan keberkahan oleh Allah. Mati dalam keadaan husnul khatimah, ditempatkan Allah dalam surganya Allah beserta Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta Abah Guru Sekumpul, beserta para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Itu niat, tujuan, harapan kita, mudah-mudahan dikabulkan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan apa yang telah kita sampaikan dalam kesempatan sore hari ini ada manfaatnya gasan kita barataan. Salah hilap ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta ridha. Wallahul muwafiq ila aqwamit tariq. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul ila hadrat ridha ar-rasul bi sirrin nabi wa alihi wa bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق
الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم من يد القبول إلى حضرة الطهر رسول الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها الأصول وتلين بها الشعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأناه وكبرناه وهللناه وسبحناه وصليناه على النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح ثم هدية بالغة لحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح سائر الأنبياء والمرسلين وأصحاب رسول الله أجمعين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا بروح شيخنا العالم الفاضل العارف بالله الحاج محمد زين بن عبد الله نسبه من مرة القرى اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفار النيران اللهم انفعنا بسره ونوره وعلمه وبركاته في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم